Awe nos a bishita Fatima College na Dakota pasobra den cuadro di e proyecto di EduTech nan tambe a gana un proyecto y a haya cuatro digiboards pa e klasnan. Y awe nos a bin mira con e klasnan ta trahando cune. Mi a bisa cu tanto e docentenan como e alumnonan ta hopi hopi entusiasma. Ya caba nan ta traha cu algun bisa equiponan, bisa cu screen di television, cu computer, cu laptop, pero muchanan ta bisa cu e C-Touch, dus e digiboard, ta locual cu echt por yuda nan hopi mas. Nan no ke bay back na borchinan di antes cu krijt, nan kier keda den e sistema aki y ta apenas 2 siman cu nan ta trahando cune y ya caba mi por a hopi avance. Mi ta felicita Fatima College cu esaki, cu a gana e proyecto aki. Bo ta weta cu ta algo hopi necesario, muchanan ta hopi contento, maestronan ta contento y mi kier gradici Futura tambe pa e proyecto aki di EduTech, den cual ta haci posibel cu nos por pone 800 mil florin disponibel pa scol na Aruba por inscribi. Y e ultimo ciclo di EduTech a habri caba, ciclo 8, ta cera dia 21 di october, pues di cu nan invitacion na scol, si bo a aplica caba, of si bo no a aplica ainda, aplica pa un proyecto, trece hunto cu maestro, alumnonan, mayornan mes, entrega y cu chance awor pa gana pa e proyecto wordo financia door di Futura.